should, kailan po ba kailangan natin mag-comply sa ating AKOP o mag-report sa SSS for the annual confirmation? So ito yung mga different type of pensioner po natin and the schedule po. So sa retirement and the total disability pensioner, month of the birth of the pensioner. Sa death survivor na pensioner po, month of birth of the deceased member. Okay, deceased member po ang pagbabasihan natin pagdating sa death and survivor pensioner. And the last one, we have the dependent or yung minor incapacitated with guardian. So month of birth of the member or the deceased member. Okay? So, early compliance, inaalaw naman din po natin. So, inaalaw po yan up to 2 months prior dun sa schedule po. So, pwede tayo mag-advance. Okay? Mag-advance po sa compliance po natin sa ating annual confirmation. Pwede po yan. 2 months prior dun sa schedule po. Okay?